Bang, saya tidak pergi, Bang. Ada apa di dalam mereka datang lagi bawa segala? Emang kamu tahu kalau dengan saya lagi ada acara? Bang, maaf jawaban sudah yang lebih banyak sebagai sini. Ayo nggak tahu apa orang dari mana kemana masuk ke tempat kudu permisi. Waduh, jadi tempatnya Bang. Iya, Bang. Bang, sebelum percaya sama rombongan, kalau kita makin makin dari semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, orang tua rumah main selamat. Pokoknya jangan nanti. Ayo yang datang dengan selamat. Mau nama ini senang hati. Waduh, ini Bang begini sama orang tua ini jadinya tetap kemari. Iya. Kalau abang kan gua kenalin jangan kebetulan sama begini-begini. Kalau yang Pak Budi sudah jadi kemari, saya pengen tahu apa yang jadi. Jadi abang belum tahu apa aja nih. Apa? Bang ini abang di sini sedang belum ngapain? Mau ngapain, Bang? Mau nikahin Tika. Abang mau dulu? Mau nikahin? Mau menikah? Nikah dengan Tika. Oh, abang ada dengar apa? Bang, kalau ada bang, bang ada dia, ada malam, ada bulan, kalau bukan lantaran bukan cantik di dalam. Nih, ke belakang tamunya bapak ini datang kemari. Waduh, di antaranya kita, Pak Budi orang tuanya datang kemari. Lantaran ini kan, Agak salah Pak Budi ke pasar Jumat kemari, tapi saya nggak ada buktinya. Agak salah Pak Budi orang tuanya datang kemari, tapi yang kita ada yang bunyi. Ada yang bunyi. Ada yang bunyi, Bang. Ada yang bunyi. Nih, kok yang bunyi? Ada yang bunyi, Bang. Bang Lutfi, asal abang tahu udah berapa banyak surat yang gue kirimin ke Pok Vinka. Surat kita. Surat tagihan listrik. Jadi Pak Budi nggak ngerti punya jadi juga. Dan ini betul-betul malah jadi tusuk dalam kuali udah masaknya. Ini hari Pok Vinka punya pang itu nggak bakal ngasih Bang Lutfi masuk. Sebelum dulu dulu persyaratannya. Jadi ada syaratnya, Ada syaratnya. ada malam pintunya. Bang, jangan sampai malam pintu malam tak ya. Kalau abang buat syarat begitu, syarat belum begitu. Bang, lain dulu dan sekarang cara orang belum lanjut. Pasal bumi terang-terang lagi dulu jawabnya mau minta satu persatu. Ayo Bang. Bang, kalau abang mau tahu dalamnya rawa, abang kudu tahu yang namanya kali samanan. Kalau emang abang mau tahu yang namanya jawara, nih sedikit gua buka permainan. Cukup. Jangan banyak-banyak. Ini kondoknya keras banget. Jadi syaratnya harus bisa yang namanya main kumpul. Betul Bang. Biar bisa menjaga keluarganya. Iya. Bang, kan bawa lagi abang gua terpakai sama mobil dulu. Khusus kalau berani cara kumpul mata batang bola. Bintang awal itu satu. Berapa banyak di sini yang punya uang? Di kawan kawan yang kalau kita bisa maju. Bang! Sabut kiri, sabut kanan, belajar silat dari kelurahan. Maksudnya? Sempet gak dia punya permainan? Ini sedikit saya punya kebolehan. Ikut saya. Tuh, gua baru pantunnya gocap, baru silat. Musik! Yes! Cukup! Lah jangan banyak-banyak. Apa, Bang? Banyak dikit bayarannya sama. Iya. Semangat gua kalau disawer. Ah, lagi. Bentar lagi, Bu. Mana dia lawan gua? Maju lu. Jawara lu kagak kecilan dikit tuh. Takut tuh. Oh, tebel banget. Gua kira sebenarnya oh dia Udah merah-merah. Lu izinin nih, Bang. Lutfi pengen masuk. Bilangin sama Bang Lutfi. Kenapa? Bang, nggak gampang kalau mau dapetin mantan gua. Mantan pacar nih. Mantan majikan. Tebang kebun lu. Bang Lutfi bilang dia datang, tolong disambut. Jangan sekali-sekali Bang Lutfi datang ditantang. Ah, bener. Sebab Bang Lutfi kalau udah kena ribut, nih satu kampung dia dupak jatuh celentang. Galak banget. Kita juragan gua. Lagi deg-degan aja romanya itu. Lagi ngapalin. Jangan pakai lu kata. Bang, jalan-jalan ke Kampung Rawa, balik dari Kampung Rawa maksudnya gitu, Pak. Maksudnya? Sekarang boleh baju lu boleh pakai baju jawara. Kemarin lu gue liat jalan es kelapa. Pakai bongkar rahasia. Ruko depan. Ini bagaimana urusan lu kasih masuk apa enggak? Bang. Antep. Selesai. Mau lu diselesain lu. Bang, dari mana datangnya cinta kalau bukan dari mata turun ke hati? Lah, bener. Ini hari kita jangan kebanyakan kata, kita lihat siapa yang bakal mati. Jamin mati Mau lu? pagi ini. Lah nggak apa-apa, gua udah dibagi cepet, malu kan mati-matian, ayo. Tangan lu keras amat sih. Bukan tangan, Apaan? Paha ini. Tangan bikin sendiri lu. Apa? Gua belum tidur ini. Bang, kamu gambar orang nggak? Abang aja wakilin, gampar. Saya wakilin. Bang, bang, gampar nggak bang? Gampar. Gampar. Lagi nggak? Buka pintu saya lu. Ya, lu disogok. Lah, di bang diem aja dia. Lu lagi mau aja disogok. Ayo. Capek ya? Hah? Capek. Udah ayo cepetan. Gimana pagi lu berantem. Orang yang mau kawin kita yang repot. Repot gua dibayar. Baru dewa nyare. Bangun lu. Mana? Emang ada durhaka lu. Oh jadi lu aja. Adek gua. Jadi jalan aja kenapa warisan? Warisan apaan? Rumah aja ngontrak. Abang pakai muka aku segala. Lah gua kalah wajar. Apa? Nasi padang gua belum gua makan. Apa? Mana masih ada apa kagak? Masih ada. Mana lagi jagoan lu? Abang dulu. Apa dulu? Oh gua. Ya. Iya Orang nih. Mana? Jadi gua yang maju nih. Balik! Apa lu kata? Gua kata nih hari pagi hari lu balik, satu rombongan lu balik. Mau balik bang? Gua gak mau balik. Mengapa? Jadi lu kagak mau balik? Kagak. Biar gua yang balik. Berantem dulu. Ah, selalu mau balik mau kemana selalu. Lu dibayar. Gua boleh balik. Lagi main balik-balik aja lu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih lagi nih? Temen gua. Ayo bang masuk ya. Hah? Main masak masuk aja. Megang HP aja lu gojek ya. Apa Apple itu? Bukan tiruannya. Ini mau sana. Sono apa? Mau ke sana no. Gua tanya satu rombongan dari mana mau kemana? Lu tanya dia. Dari mana bang? Dari tadi. Dari tadi. Enak lu. Dari tadi. Mana gua baru sampai. Dari tadi jam berapa tadinya? Buat subuh. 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 Ya. Lu baru nyampe ya? Bagaimana? Gua tanya dari mana asalnya? Bukan Kampungnya. Iya. Kampungnya bang. Dari Balikpapan, Kalimantan. Tuh, jauh nyebrang kali kayak nyebrang kampus. Dari mana? Dari Kalimantan ya. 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 Oh. Balikpapan. Ya, balik. Ya sama. Sama ya bang? Ya, sama. Oh, sama berarti. Ya bukan orang Indonesia nih. Dari, Ayo. Jauh-jauh dari seberang kemari mau ngapain? Mau. Menikahi Pika. Gitu. Oh, apa lu main itu aja lu? Apa bang? Apa? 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 Mau nikahin Popika. Mau nikahin Popika? Ya. Popika yang mana yang lu maksud? Emang ada berapa? Di sini di Depok ada 5. 5. Ada 5. Mau 5-5-nya, Bang. Satu. Satu. Oh, satu aja. Ya. Siapa namanya? Lu kagak gua kata 5-5-nya bapaknya sebelah sono lagi melotot aja. Apa? Bintinya. Intinya. Binti. Itu. Sebut namanya. Lu kagak denger ya? Gua kagak dengar. Ya budek sih lu. Bapak. Bu Hadi. Itu. Lu yang nyebut. Oh gua, Bapak Muhadi. Jadi mau nik Bang siapa tadi juragan lu? Abang. Itu. Abang Lutfi. Abang Lutfi. Ah. Jauh-jauh dari Kalimantan kemarin mau nikahin Popinka. Popinka. Popinka binti Bapak Muhadi. Bapak Muhadi. Ya. Gua tanya juragan gua. Juragan bagaimana ini? Bener. Yang dituju nih, anak juragan. Ya. Hah, ayo Bang masuk. Bentar dulu nafsu. Lah emang belum. Dia mau nikah dia nggak boleh nafsu. Aku kan nganterin. Yang nganterinnya pelan-pelan dong. Lu kagak lihat tuh juragan gua lagi jogeng situ. Lah bukan apa nih, nganterin gua udah geget dong kakinya. Aja kalau kelamaan jalan. Oh iya, nyebrang laut. Iya. Ayo. Lu kasih tahu sama juragan lu Bang Lutfi. Apa? Tung alang-alang rumah gedung di pinggir jalan. Maksudnya? Nih, biar kata pala gua buntung nyelung layang. Mohon maaf, Bang Lutfi gua nggak kasih duduk di pelaminan. Lu pulang satu rombongan. Pulang. Eh jauh. Ya, jauh gua juga tahu jauh balik papan. Mau Bang pulang. Lagi lu pikirin, kalau Bang Lutfi pulang nih palang pintu siapa yang mau bayar? Pikirin. Juragan nggak lulus. Banyak sih. Oh, banyak tuh duitnya. Ah, Kalau mau juragan gua lo. udah. Lu udah dilunasin apa gua belum di DP? Kalau begitu terakhir kali kata Bang. Bang Lutfi tolong beliin beliau peci hitam buat dipakai ke pesta hajatan. Nih Bang Lutfi dari Kalimantan benci yang namanya berantem, mending kita jalin tali persahabatan. Waduh, jadi maksud lu pagi hari ini lu hari gua ngajakin damai. Damai aja gerawakan aja capek. Gua tanya juragan gua, juragan nih mau diterusin apa damai? Terusin. Terusin. Ah, kagak mau. Ajar. Ajar. Enggak mau damai, Pak. Jadi. Lalu Pegang. yang kagak mau damai dia ngapa gua yang ditendang? Kali yang ngalah-ngalahin. Pegang, nyari gua. Ayo. Awas. Ya, pala gua puyeng. Kalau duit cepet lu. Malah lu puyeng liat duit seger gua. Ah, duit. Siapa yang ogah? Ais! Ada. Ini jaga. Ayo nih. Ait pas. Ait. Wah, wah. Aduh, hidung gua. Mata, mata, mata. Apa? Mata gua kelihatan. Itu jangan dia lagi. Makanya pukulan gua lu jaga. Ini. Wah. Tuh, ada. Nih. Ais. Wah, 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 ait. Peci gua. Wah. Dulu peci gua banyak. Lah udah 200. Lah, gua jago. Dipecah. Ini pukulan apa gayung? Ngomong mulu. Nih. Ini jaga. Ait. Ais. Buak. Kenapa sih? Apa tadi? Tangan gua Kenapaan? kena gelang belakang. Lagi lo. Lain pelan-pelan dong. Ada gua kan Ya pelan-pelan aja ya. Kamu pelan-pelan. Pelan-pelan bukan begitu. Kamu kan baik. Masak aja. Ada. Baik. What? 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 aduh. Oh, lu beneran? Jangan meleng. Tuh masuk. Ini gua jagain. Aduh. Lu mah dua-duanya sih, Tek. Berarti gua cakep. Ayo. Lu jadi aja lu gaji muda lu. Ayo. Ai. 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 Alah. Saya mau enak kan dia bukan gua. Yang mau enak urusannya urusan dia ntar malam bukan di sini. Lagi ngapa galaknya ke gua enak? Tanggung jawab jauh, tanggung jawab lu PA. Jangan nyuruh dia lah yang nyuruh. Masuk. Maju. Tuh, Lu mau masuk mau pulang? Bang. Masuk. Masuk. Masuk sini maju lu. Ngir PA. Nah, itu golongnya lu pegang dua-duanya. Lu gimana? Dulu. Abang pegang, ini dilepas dulu pegangannya. Saya mau nanya dulu nih sama abang. Ya, Ini udah yakin apa belum? sudah. Udah ya? Udah. Benar? Ya. Bang, ini kan yang abang mau nikahin kan anak orang ya, bukan anak kucing. Bener nggak? Benar. Artinya dari masih kecil dirawatin sama orang tuanya. Dikasih pendidikan dunia akhirat sama orang tuanya, benar? Ya, benar. Siap ganti posisi orang tuanya. Insya Allah siap. Siap bertanggung jawab dunia akhirat. Siap. Benar? Yakinin kesiapan abang diawali dengan kata bismillah, langkahin kaki dua langkah ke depan. Bismillahirrahmanirrahim. Udah bang? Lawan. Ayo bang, saya bantu dengan doa. Gue yang ngelawan. Lu gak mau dibayar lu. Padahal dia belum berantem, belum ngomong gantian aja. Kalau begitu abang balik dari sini, dipegang lagi tangannya. Urusan berantem, urusan lain. Ya. Duit 200 urusan abang. Minta itu mah. Ayo! Gua dibeli tiap bisa. Aduh, jangan. Jangan, bini gua sayang banget. Udah. Pantek, ah, lu malu-maluin gua lu. Eh, Apa sih? kok sangit? Lagi latihan tuh belum selesai. Lagi mau nggak? Udah, bagus gua udah capek. Pusing. Gimana bang? Jawaban abang udah bener apa udah boleh masuk? Masalah masuk kata dulu. Karena abang beli rumah anak cinta budaya Jawa. Kalau tadi satu pertama sekarang ini kita satu kedua. Kedua ada lagi bang. Apa tentang yang kedua? Bang, orang itu pasti tinggi, amal ibadah itu diberi. Beberapa anak perempuan ayu berumah haji tak mesti kalau dibawain. Jadi yang kedua abang jalan kike. Iya bang. Bang, ketan jadi dulu ini. Terus anak kepala itu belajar ngaji kayak kita aku bilang. Ya Lili ya. Ya Lili ya. Ya Lili ya. Assalamualaikum ya Abal Qiram. Ji'na jami'an bihurmati ya al-Harus. Fadbalu, fadbalu bidurri masururi rahimahullah. Ya Lili ya. Gila sebagai simbol keadilan hidup untuk kepada laki dan berumah tangga kalau dalam apa berdoa. Ngaji sebagai simbol yang diajarkan untuk sendiri lagi. Apa yang mau itu dalam masuk? Waduh bang, gak salah bang Pi sama rumah jauh-jauh kemari. Jalan tangan aja abang jago. Kalau begini, air cukup bilang kalau abang mau ikut butuh seperti juga pada datangnya. Masih mulai perempuan pada menunggu, air tahan kami kali dari bulan ini. Ah, masalah.